Masikubulise mbukeli ngale ntsasa. Ewe kaloku mbukeli, ngoku singena kwiyure yethu yokugqibela yenkqubo. Sibambe ngazibini mbukeli ngokuba kanti usahleli nathi. Wena ke uthe waphoswa nangamanye amanqaku besinawo kwiyure yethu yokuqala. Umphathiswa wezamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi kuza kusekwa iqela elikhethekileyo labafundi okanye labaphandi ukuphanda ke ngodushe olugqubayo phaa kwicandelo leteksi nolusubeke imiphefumlo emithandathu eSajonisi kwiphondo laseMpuma Koloni. Kusekuninzi ke mbukeli nesikuphathele wona kulena iyure. Qiniseka into yokubana awugqushi awugqushalazi. Ndimle ke uKholosa kaLubisi, uMadlongothi, uMazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe, ndihamba naye uMamtshali. Mbukele, lokugcina ncikelele ihora esiqalayo njengamanje, kanti umongo nje wohlelo kanye nengqikithi yanamhlanje yimpi eyanqotshwa nguZulu ngonyaka we-1879. Akadlali uZulu, akasinisi nje mahleza. Wayinqoba le mpi elwa nabantu abaphethe ibhamu, kodwa yena ephethe nje imkhonto. Wakwezaphi nje kuthiwa kwehlula umuntu ophethe isibhamu, ehlulwa umuntu ophethe nje umkhonto? Hayi, kanjani nje? Igama lami ke nguNoxolo wakwaMwali, ihlangana nemhlophe qwa. Sibonga kakhulu ke mbona ukuthi ube nathi lapha ekhaya jikelele. Ake sibheke indaba ehamba phambili kuleli hora lethu lokugcina. Kuphela iminyaka eyi-145 kwatholana phezulu amaNgisi namabutho kaZulu empini yaseSandlwana ngo-1879. Ngonyaka we-1879 kwaqopheka umlando ngesikhathi ibambene ngezihluthu phakathi kwamaNgisi kanye noZulu ngaphansi kwentaba iSandlwana. Engabe yini ngempela eyayibangwa kuze kuliwe? Impendulo mbukeli uzoyithola kulo mbiko olandelayo. Mbukeli wohlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele, osomlando bathi imbangela yempi yaseSandlwana kwaba ukuthi uZulu wayesekhathelwe izenzo zamaNgisi ezinonya ezaziyihlukumeza kakhulu ingabadi. Imbangela enkulu eyathukuthelisa amaNgisi kwaba ukubulawa kwamakhosikazi enkosi uSihayo kaXhongo Ngobese ebulawa amadodana enkosi uSihayo. Owayehola amadodana enkosi uSihayo ekubulaweni kwalaba besimame kwabe kuwuMehlokazulu kaSihayo Ngobese, iNgobamakhosi. Ngakho-ke igama lakhe lalingapheli emilonyeni yamaNgisi. Isizathu sokubulawa kwamakhosikazi kwaba ukuthi babewasole ngokwelela esilungwini beyophinga. Ngakho-ke amadodana enkosi uSihayo athi lapho ezwa ngokwelela konina beye esilungwini beyophinga, nawo abesewele eyobathungatha. Kwathi lapho ebathola abesebabulala bonke. Empeleni mbukeli akekho owaziyo ukuthi kahle hle yini eyenza ukuba amakhosikazi enkosi uSihayo awelele esilungwini. Kungenzeka ukuthi ayoyikhonzela uThixo wabamhlophe ngoba phela yabe seyandile inkolo yamaNgisi. AmaNgisi ayeholwa uJenene uFrederick Chelmsford awela uMzinyathi eRocks Drift mhla ziyishumi. AmaNgisi ayeholwa uJenene uFrederick Chelmsford awela uMzinyathi eRocks Drift mhla ziyisishiyagalolunye kuMasingana. Kuthiwa-ke amaNgisi ayehambela kahle nje iy'nsukwana agcine enkanise ngaphansi kwentatshana iSandlwana ngasemfudlaneni uMzanyana mhla zingama-20 kuMasingana wangonyaka we-1879. AmaNgisi ayebophele amabutho ayengale ka-50,000, amanye awo ayehambe ngey'nyawo, amanye ayeqhuba iy'nqola ezayidonswa izinkabi eziwu-1000 zilayishe umthwalo owawungamathani amahlanu ngayinye. Amabutho kaZulu ayebuthene oNdini eholwa umdidiyeli wawo uNontshingwayo kaMahole Khoza, iNtontela. UNtshingwayo wayesizwa uMavumengwana kaNdlela Ntuli ukudidiyela amabutho kaZulu. Ibutho likaNtshingwayo kwakuyiNtontela, nokuyibutho elalibandakanya uMntwana uSenzangakhona, uSotobe Sibiya Ndlela kanye noHlathi Ntshangase nabanye. Osomlando uma beyilandisa kahle le ndaba bathi impi kaZulu yahamba ibanga elingamakhilomitha angama-90 iphikelela lapho kwakunkanise khona amaNgisi. Kwayithatha iy'nsuku ey'nhlanu ukuba ifike khona. Iy'nduna yikaZulu zayihlela ukuhlasela amaNgisi ebusuku mhla zingama-23 kuMasingana ngoba ngalobo busuku unyezi lwaluzobe lugcwele, kodwa amaNgisi agadla kuqala mhla zingama-22 kuMasingana wangonyaka we-1879. UZulu wayesayiphumulele kwesikabhadakazi sangomhla zingama-22 emasimini ombila buqamama netshana iSandlwana ngenkathi ethelekelwa amaNgisi. Yakhala induku yamagwala. Ngisho isibhamu phela, kodwa umkhuzi wawo uColonel Danforth wagcina ikhuzile impi yakhe yasihlehla. Ukuhlehla kwempi yamaNgisi kwayisiza kakhulu impi kaZulu ngoba kuthiwa ubumnyama babukhasa phansi kungekho nyezi. Seliphumile ilanga kwagcina ekudumeleni ibutho lomcijo namaNgisi. Yakhala futhi induku yamagwala. Ingoba Makhosi, uMehlo kaZulu waxoxela uSolwazi ukuthi yena nebutho lakhe iNgoba Makhosi babe yisifuba sempi kaZulu. Bawayoqonda kangcono-ke amaNgisi njengoba ayebhekise kuwo. Bagcina benquma ukuthi noma kungathiwa siyakhala isibhamu bewuZulu okungcono abaqonde ngqo emaNgisini. Sekuwumlando mbukeli ukuthi uZulu wagcina eyinqobile lempi, impi yaseSandlwana. Kanti kusasa kuzobe kubungazwa lempi KwaZulu-Natal. Phakathi kwezicukuthwane okulindeleke ukuthi ithamele umgubho wempi yaseSandlwane KwaZulu-Natal yingonyama yesizwe samaZulu, ingonyama uMisuzulu kaZwelithini, umphame phuca ikhubalo lenyanga, umgadla kahlehli ngisho sebemvimba nangey'nkantolo. I-SABC njengoba wazi mbukeli ukuthi iwumsakazelo womphakathi izobe inkanise khona la kubungazwa khona impi yaseSandlwana. NgiwuCalvin wakwaDludla, umdidiyeli osemnkantshubomvu ohlelweni lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele. Bekusindwe ngobethole izolo eJoburg Theatre njengoba elinye lamaciko akhaliphile uMbuso Khoza ebethula isifundo ngengqophamlando yempi yaseSandlwana. Abadidiyeli-ke balolu hlelo basiqoqele lo mbiko olandelayo. Imilando yethu ayilaleleki ngoba omama bethu kwakube lento yokuthi kwathi ngelinye ilanga, manje lento igcina ikhathaza indlela, kanti uma ngabe kuculwa kuba lula. Lento ngayifunda esontweni, yabo. Umfundisi uma ikhuluma naye i-keyboard iyadlala, kuba lula ukumlalela, kodwa uma uzovela amathi uyakhuluma, ngeke. Ingakho ngithe-ke angithathe isiko lakithi ngilenze libe ukudla kwamihla kunokuthi kube yinto kaSeptember kuphela. Into yaseSandlwana yayingo-1879 January 22. Kwakulwelwa ukuthi i-England yayithi ingonyama iqeda amabutho, akuqedwa amasiko. Umuntu uma yonile kwakunesiko lokujoja, kodwa iphele zonke lezi zinto ukuze amaNgisi akwazi ukuhlala khululeke, futhi bafuna ukushumayela ngenkani, bahungule bonke abantu baphume ekubeni yilokho ababeyikhona. Kwa ingonyama kucetshwayo yayisithi cha, ayifuni yona, akukhulunywe. Bayimpintsha lento baze bathi ayihlawule ngenkomo eziwu-200 ezayibiza inyoni kayiphumuli, ezaziyifa likaNozidiya eyowumama kaZulu benoQwabe. Kuthiwa lezo nkomo ingonyama yathi ayikhishwe. Ilapha bathi khona amabheshe thanxanye, bathi he amabheshe thanxanye, kwakusho ukuthi sonke manje siyanganxanye singemanzi. Yalwa-ke impi ngo-22 January, amaNgisi anqotshwa, kodwa uma usubukisisa kahle kwangekhona ukunqotshwa okuphelele, ngoba akukwazi ukuthi namhlanje asizazi ngobani, sifaka amabhayi, siyabhodla, kodwa awukho umehluko esiwenzayo emhlabeni. Yini lesiyenzayo? Ngakho iSandlwana uma singasicubungulisisa sibheke ukuthi ikuphi la thina sinyathele kabi khona namhlanje, kukude la singaya khona. Zulela dumobala lapho ongenamnge khona, lapho ongenamtholo khona, umahlamvana abhulumlendu linde ubaswe ngumantshonga benogqilemana, inzima lemnyama engabende bezingwe nobezingonyama ebiqhutshwa ngumseleni benonogalaza. Siphinde-ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Njengoba kusasa kubungazwa impi yaseSandlwana nje, ngisho nomnyango wezobuciko namasiko esifundazweni ubhukulile waba yingxenye-ke yomgubho wempi yaseSandlwana eyalwa ngonyaka u-1879 kuliwa namaNgisi. Njengamanje-ke sixhumana nowengamele ezobuciko namasiko esifundazweni uDokotela uNtuthuko Mahlaba. Dr Mahlaba, sikubingelele sikwamukele ohlelweni, sibonga kakhulu ngokuthi ube nathi lapha ekhaya jikelele. Sibingelele, sibonge kakhulu ukuthi samukele kohlelweni, siyakubingelela nabalaleli nababukeli bonke emakhaya. Dokotela uMahlaba-ke, njengoba sazi ukuthi kusasa kubungazwa impi yaseSandlwana laphaya eSandlwana, engabe yiliphi iqhaza elizobanjwa uhulumeni wesifundazwe njengoba kubungazwa nje le mpi eyalwa ngo-1879? Sibonge kakhulu. Iqhaza elibanjwa kakhulu uhulumeni ukuthi sifuna ukwenza isiqiniseko ukuthi amasiko ethu nomlando wethu awushabalali. Ngoba sazi kakhulu ukuthi impi yaseSandlwane enye impi la khona singuZulu satshengisa khona ubuqhawe bethu, salwa impi yayinzima, sihlaselwa ngenduku yamagwala, kodwa sakwazi ukunqoba. Manje kuhulumeni waKwaZulu Natal uyimisele kakhulu ukuthi senze isiqiniseko ukuthi umlando wethu awushabalali, siyaqhubeka njalo sigubhe lolu suku njengalolu ukuze nezizukulwane ezilandelayo zazi ukuthi izwe lethu lahamba lafikaphi, libuye kanjani, kuyiwa phambili, ikuphi okufanele sikubheke, siyigqaje kakhulu ngokuthina. Usakhuluma ngakho kuyigqaja njengobuthina, Dr Mahlaba, kusho ukuthini nje kuwe njengomuntu owumZulu phaqa? Kimina kuveza kakhulu ukuthi ngiyigqaje ngobuqhawe. Uma ubheka, uma umuntu eza ngomkhonto, omunye emhlasela ngenduku yamagwala, phecelezi isibhamu, kodwa uZulu anqobe ngendlela anqoba ngayo, ngoba ukuqala kwempi kwaqala ngomhla ka-22 January 1879 kusebusuku, kodwa uZulu wakwazi ukuyibamba, ekugcineni wakwazi ukunqoba. Futhi kuyinto esemlandweni omuhle ukuthi e-Afrika, ngaphandle nje kwaseNgilande, siyisizwe sokuqala esanqoba impi yamaNgisi ngendlela esasinqoba ngayo. Lokhu-ke kungenza ngiyigqaje kakhulu ukwazi ukuthi ubuqhawe bethu nokubekezela kwethu nokutshengisa kwethu ukuphokophela phambili ikhona okungasiza nasekutheni isizwe sethu nezwe lethu likwazi ukuthuthuka. Ingabe-ke zikhona yini izinto mhlawumpe ezenziwa umnyango wezobuciko namasiko ukwenza isiqiniseko sokuthi awushabalali umlando onothe njengalona? Zikhona, ziningi. Okunye kwazo ukuthi imilando enjengalena sifisa ukuthi ibhalwe abantu bakithi, lapho izorekhodeka khona kahle, sigcine imilando esiyiqophele thina yona, ngoba kwenye inkathi uma sizonikezela abanye ukuthi kube yibona abakwazi ukuqopha lemlando, kuba khona okunye okugcina kusala ngendlela, kuphuma phakathi kwezandla, kugcine kungavelanga ngendlela eyiyona yona. Manje-ke siyagcizelela kakhulu okunye lohlelo lethu esithi kulo usukuma sambe njengomnyango, ila khona siya khona emazingeni aphansi, la sifuna ukwazi khona kahle ngemlando lena esinayo ukuthi ngempela ngempela ikuphi okwakwenzeka, ngoba uma ubheka emlandweni kuyaye kube khona ukuthi ezinye izinto zingaxoxwa ngendlela okwakuyiyona okwenzeka ngayo. Manje-ke siyafisa ukuthi singapholisi maseko, kuthi isikhathi sisavuma sikwazi ukuthola nabasenalo ulwazi, abayinqolobane yethu ephilayo, ukuthi basize ukuqopha lemlando ukuze siyigcinele izizukulwane ezizayo. Mhlawumpe Dr Mahlaba, iyiphi indlela obona ukuthi mhlawumpe ngaba indlela eyiyona yona nelungile ukuthi kuqoshwe lo mlando noma kugcinwe lo mlando? Indlela esiyaye siyibheke noma esesiyibukile ukuthi yikho ukubheka, ngoba bakhona abantu abadala bakhona basaphila esizweni, ngaphakathi endlunkulu, nabanye abakhona emphakathini nakuzo lezi ndawo. Njengomuntu osuka kuyo leya ndawo yaseNquthu, ngiyazi ukuthi nakhona eSandlwane kukhona abaziyo lemlando, ngoba siyazi ukuthi kudala imilando yayindluliselwa kwizizukulwane ezilandelayo ngokuthi kuxoxwe noma yayingabhalwa phansi. Bakhona-ke abasaphila abakhona kulezi ndawo, ngokusebenzisana nezinduna namakhosi siyokwazi ukuthi silithole lolu lwazi, siliqophe ukuze lungalahleki nasezikhathini ezizayo. Sesiphetha nje-ke, Dr Mahlaba, zimi kanjani-ke iy'nhlelo zakusasa, njengoba usho nawe ukuthi ungwalaphaya eNquthu? Ngabe uzobe ukhona na ukubungaza le mpi? Siyazi phela ukuthi wakhona le uvela khona. Sizobe sikhona, sifikile kakhulu siwuZulu, sifikile kakhulu singa bantu bakwaZulu Natali ukuzobungaza ubuqhawe bethu, sizobungaza ubuhle bomlando wethu. Kuzobe kukhona lapho khona sizothamela inkulumo ezokwethulwa undunankulu wethu waKwaZulu Natal, uMam Nomsa Dube Ncube, bese kuba khona ukuvezwa kwezinye zezinto ezazenzeka eSandlwane, bese kuba-ke inkulumo enkulu yosuku ezobethulwa isilo samabandla wonke. uMsizulu kaZwelithini ozobe ekhona njengendlulamithi yamakhosi ukuthi asithelele olwazini lwakhe nasekutheni singaya kanjani phambili siyisizwe ngokubambisana nangokusebenzisa isiko lethu ukuthi sakhe lento esithi nation building ne-social cohesion, ukuzwana nokuhlalisana kahle kwabantu, njengoba sazi ukuthi bekuyisiko lelu uZulu aligqugquzela kakhulu. Ungathini-ke, Dr Mahlaba, nje mhlawumpe umlayezo ongawedlulisa ebantwini abazobe bethamele lo mcimbi wokubungaza kwempi yaseSandlwana kusasa? Umlayezo omkhulu ukuthi asiphumeni ngobuningi, sibe khona, sikwazi ukufika silalele ikakhulukazi inkulumo yeSilo Samabandla, lapho khona ezobe esithelela ulwazi oluthize mayelana nalomlando wethu, nanokuthi sikwazi ukuthi endleleni uma sisaya khona abashayeli bashayele ngokucophelela ukuze wonke umuntu afike ngendlela ephephile kulomcimbi. Sifike futhi sitshengise, njengoba sihlale senza njengasemhleni, ukuthi siyalihlonipha isiko lethu, siyohlonipha okhokho bethu, siyohlonipha isilo sethu esikhona esihlalweni njengamanje, ukuthi senze isiqiniseko ukuthi konke kuhamba ngendlela, sifika ngesikhathi, siyakwazi futhi ukuqhubeka njalo sizihloniphe, sihloniphe nomcimbi wethu uhambe ngesizotha. Sibonga kakhulu, Dr Mahlaba, ngesikhathi sakho. Hayi, sokuqalaza-ke kusasa, ngoba phela zikhona iy'ntatheli zethu ezobe zinkanise khona lapha eSandlwana. Soqalaza sibone ukuthi hhayi, ibheshu lakho lizobe lime kanjani. Besitheleke kakhulu siwuZulu, sobe sibulala inyoka. Sibonge kakhulu. Lowo-ke umbukeli ebesikhulumisana naye udokotela uNtuthuko Mahlaba, yena-ke wengamele ezobuciko namasiko lapha esifundazweni iKwaZulu Natal. Siqu ey'tolo, sobuye emva komzuzwana. Izule laduma obala lapho ongenamnge khona, lapho ongenamtholo khona, umahlamvana abhula umlendu ulinde ubaswe ngumantshonga benogqilemana, inzima lemnyama engabende bezingwe nobezingonyama ebiqhutshwa ngumseleni benonogalaza. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. UMzantsi Afrika ke lelinye lamazwe ambalwa apha eAfrika avumele abemi abahlala kumazwe angaphandle ukuba bavote kunyulo lwesizwe. Nakulona ke unyaka, iqumrhu elizimeleyo elichophela unyulo kweli lizwe, i-IEC, libongoza abemi beli abakwamanye amazwe abakwi-18,000 kumazwe angaphaya kwe-100 ukuba babhalisele ukuvota. Babekelwe ke bucala umhla wanamhlanje kude kube ngecawe ukuba babhalise. Ngoku ke sinxibelelana nomphathi we-IEC eMpuma Koloni, umnumzana Siyabonga Matyi, oza kusicacisela ke banzi. Mnumzana uSiyabonga, masibambe ngazibini ke xesha lakho, sikubulise ngale ntsasa. Enkosi, msasazi, ndiyabulela ngeli thuba, ndiyabulisa nakubantu abamameleyo nababukele kumabonakude ngeli xesha. Enkosi kakhulu. Ndiyafuna, mnumzane, into yobana uqale nje usinabisele ngokuthi ngubani owalapha ekhaya ovumelekile into yokubana abhalise ukuvota kodwa ke ekwilizwe langaphandle. Msasazi, sawuqaphela ukuba kukho abanye beli lizwe abasebenzayo kodwa besebenza kumanye amazwe, kumaziko ozakuzelwana, izinto sizibiza ukuba zii-embassies okanye ibizwa uba zii-foreign missions. Abo bantu ke ngabemi baseMzantsi Afrika kodwa bahlala ngaphaya ngenxa yoba ke bephangela kuloo mazwe sowabalile apha angapha kwekhulu. Abantu esithetha ngabo ngabantu abaphaa kwi-108,000 esithetha ngabo. Ngabantu abo abangabemi boMzantsi Afrika kodwa bahlala kwamanye amazwe. Kodwa ke kufuneka bevotile nabo, kuba ke ukuba bahlale ngapha ayithethi ukuba ilungelo labo malithathwe kubo. So usawuqaphela uba ungaphaya kwelaa cala uya unevisa kodwa usagcine ipaspoti yaseMzantsi Afrika. Ohluke ke kumntu ohlala ngaphesheya kodwa ebuyekile ubumi baseMzantsi Afrika, that is ukhethe uba abe ngummi welinye ilizwe. Asithethi ngabo abo bantu, sithetha ngumntu ophaya kodwa ozaziyo uba ikhaya lakhe liseseMzantsi Afrika. Ngumntu ke kodwa kufuneka abe ke une-18 leminyaka, abe ke unazo incwadi yesazisi, izabe iyi-passport ke ngolo hlobo. Abe kanti ubhalisile. Ibalulekile ke, msasazi, into yoba abe umntu ubhalisile njengomvoti, kuba ke njengalapha ekhaya awukwazi uba uvote ungakhange ube kanti ubhalisile. So sithetha ngabo bantu, sibanika ke elo thuba loba kule mpelaveki, njengoba sowutshilo, uqala lanamhlanje uyotsho ngeCawe, sibanika kwawukhethwa iintsuku ezimbini uba i-registration weekend, njengalapha ekhaya basilungiselela i-3 ne-4 kaFebruwari, iba ziintsuku ezimbini, kodwa banikwa ezi ntsuku ngu-CEO, ezi ntsuku zintathu. Kodwa bazawukhetha ke amazwe, kuloo mazwe bakuwo, ukuba basebenze noba zeziphi na iintsuku ezimbini, abazosebenza zontathu. Kukhona amazwe athi i-weekend yabo nguLwesihlanu noMgqibelo, kube khona amazwe amaninzi athi i-weekend yabo, njengalapha ekhaya, uMgqibelo neCawe. So bazawukhetha iintsuku ezimbini ke ukuba mababhalise, msasazi. Kolu luhlu lwabantu othetha ngabo, mnumzana uSiyabonga, kukho abantu abanobuzwe obuntlumbini, le nto ekubizwa ngokuba yi-dual citizenship ngelamaNgesi. Bona ubabeka phi ekuvoteni? Ndibabeka, msasazi, apha ekuvoteni basengabantu babugcinile ubumi baseMzantsi Afrika, msasazi. So kukhona into yoba uyeke all together aba bantu bathi, "Hayi, mna ndikhetha uba ndibe ngumntu kwelinye ilizwe kunoba ndibe ngoseMzantsi Afrika." Kodwa bakhona bathi umntu, "Hayi, mna iimeko zemisebenzi ezivelayo zivela kumanye amazwe, kodwa andirhaleli uba ndiyeke uba ngummi waseMzantsi Afrika." So abo bantu aba ndibafaka kwabantu bazawubhalisa, msasazi, banelungelo lovota. Mnumzana, ndiyafuna ukuqonda into yobana ingaba sele nisazi mhlambe ukuba uninzi lwabantu beli lizwe abaphuma kwamanye amazwe ababhalisela ukuvota abaphuma kweliphi ilizwe, kwaye ndiyafuna ukuqonda into yobana kubantu ababhalisela ukuvota okanye kubantu abafuna ukuvota baphesheya kwamalwandle, umdla ungakanani? Umdla mkhulu, msasazi, kakhulu, ukuba xa sijonga phaa ngo-2019 abantu abebephume bayovota abangaphesheya kwelwandle bayi-21,000, 20 amawaka. Ngoku ke, msasazi, emva kokuba sifake into ye-online registration, sibona amanani enyuka kakhulu, so sinethemba loba bazawuphuma ngobuninzi nangoku. Siyabafumana ke, msasazi, abantu abaninzi phaa e-England. Uyabona, bakhona phaya eNgilane abantu abaninzi abaphumayo, kodwa bathe gcaca nakwamanye ke amazwe, msasazi. Okay. Ndiyafuna ke ngoku nokwazi ukuba akhona na amazwe apho kunzima kubemi ukuba babhalise ukuvota. Ukuba kunjalo, liliphi okanye kwaye ke ngokolwazi lwakho kuze bekutheni mhlawumbi umuntu efiqonda uba uyafuna ukuvota okanye ubhalisela uvota kodwa kube khona imicelimngeni? Msasazi, iminyaka ngeminyaka sinabantu abaye basuke apha eMzantsi Afrika bahambe bayokuvotisa abantu phaya. Azange sibe nayo into yoba athi umuntu unengxaki, kuba nangoku besingekabi nayo le nto siyibiza ngoba yi-voter management device, i-VMD, okanye singekabi nayo ne-online bekuregistarishwa, kunyanzeleke uba umntu ayoregistasha in person, bekungabikho ngxaki, msasazi. Zange sifumane ngxaki kwaphela, kuba baye bahambe bovotiswa bona a day before elections, so that ngale mini ye-elections eMzantsi Afrika zibe ii-ballot papers zabo sezikweli cala babezovota. Enye into ke, msasazi, emasiyiqaphele ukuba bona njengoba bephaya ngaphesheya nje bazawufumana i-ballot A1 le yaka-national esiyibiza uba yi-compensatory ballot. Remember, ngoku sine-ballot papers ezintathu for the first time apha for i-national and provincial elections. So nalapha ekhaya, ukuba ngaba uthe ubhalise kweli phondo, mhlawumbi uba ndiseMpuma Koloni, ndiseMpuma Kapa, kodwa uba ndithe ngemini ye-elections ndazibhaqa ndiseGauteng okanye ndikwelinye iphondo, andizukwazi uba ndiwafumane amaphepha amabini lawa we-region okanye we-province. Ndizawufumana only eliya lase-national parliament esibiza uba yi-compensatory ballot. So abo bantu njengoba bebhalisa phaya, bazawubhalisa, then bavote, bafumane just one ballot paper. Mnumzana, siyaqonda into yobana kukhona abemi balapha ekhaya abazinze kwilizwe laseSirayeli, eUkraine. Ingaba mhlawumbi bona bazuchaphazeleka njengoko kunemfazwe egqubayo kwelaa lizwe? Lo mazwe, msasazi, avalile ii-embassies ngoku, so abazukwazi uba bavote, kuba kaloku kufuneka sihloniphe ilizwe nelizwe elo likubo. So eza embassies zavalile, ezo zibiza i-Ukraine, inantsika, uSirayeli, nelinye lesithathu. Amazwe amathathu asavalile ngoku, asikwazi uba sisebenze kuwo, so abazukwazi uba bavote ngelishwa ke, msasazi, abazukwazi ubhalisa ngxele ngelishwa. Kunyulo laphana ku-2019 bangaphezulu kwe-65% yabemi belizwe abaye bavotela kwamanye amazwe, njengoko usitshilo. Ingaba mhlambe wanelisekile leli nani? Eli nani msasazi lisibonisa umdla kakhulu. Yiloo nto sisithi ngoku sithe uba xa ujonga eli nani labantu bebephumile ngo-2019, ujonge ke ngoku umyinge ekhula ngayo i-voters roll yakula mazwe angaphesheya ngenxa uba sine-online registration. Loo nto le, msasazi, isinika iimpawu ezithi abantu bazawuphuma ngobuninzi babo ukuyovota, msasazi. Ukhumbule uba ke njengalapha ekhaya sibona umdla umnintsi kuba kaloku abantu abazimeleyo bazawuzigqatsa for ii-elections. So nangapha kwelaa cala ke, msasazi, umdla siwubona ungako, sonelisekile leli nani, siyathemba uba lizawumane linyuka njalo njalo. Ndiyafuna uthethe ukuvota, ukuthetha ukukhupha mhlambe umyalelo wokuba ilizwe lilawule njani, ngoba ingaba iyayenza na into yokuba umntu kwelinye ilizwe abe nelizwi kwizigqibo zokuphathwa kumntu welizwe angekho kulo? Msasazi, njengoba ungaphesheya, sikhumbula uba ikhaya lakho, iingcambu zakho zikweli lizwe. So ukuvota kukukhupha ilizwi elithi mna phaa ekhaya izinto zasekhaya ndifuna ziphathwe ngolu hlobo, ngolu hlobo, ndiyalela lo mbutho uba ibe nguwo ozawuphatha ukujongana nemicimbi yasekhaya, okanye ndiyalela lo mntu uzimeleyo uba ibe nguye umphathi wasekhaya. Masikhumbule, msasazi, ndikwenzela umzekelo ngalaa nto ithi kudala kwakuhanjwa kusetyenzwa ezimayini, umntu ahambe unyaka wonke ungutata, kodwa amane ethumela imali ekhaya esenzela uba ikhaya lakhe malibe lihle, lakhiwe, ubunhlanti zakhiwe, yonke loo nto leyo. So ndiyayifanisa ke naloo nto uba aba bantu bazathi bengaphaya kula mazwe babe bekhupha umyalelo othi makutshayelwe ekhaya, makuphathwe kakuhle iinkomo zam ekhaya, ngoko ke ndithumela lo mntu nalo mntu kanjalo. So lilizwi labo, msasazi, njengalapha ekhaya uba ililizwi lakho ukuba uvote. Xa uvotayo ukhupha ilizwi, kodwa ungakwazi uba uhambe uyotsho epalamente wena, uthumela abantu epalamente, msasazi, okanye kwii-provincial legislatures. Mnumzana, masibambe ngazibini ngexesha lakho, sibulele kakhulu ngengcaciso. Siyathemba into yokubana umuntu obukele owalapha ekhaya onesizalwane uzawuqinisekisa into yokubana ezi nkcukacha uyazithumela kuye ukuze nabo bondleke lulwazi. Enkosi kakhulu, benosuku olumnandi. Enkosi, msasazi, benosuku oluhle nawe. Enkosi kakhulu. Lowo mbukeli ebesincokola naye nguye umnumzana uSiyabonga Matyi, ongumanejala we-IEC kwiphondo laseMpuma Koloni. Ebesicacisela banzi ke ngeenkqubo zokubhalisela ukuvota kubahlali balapha bahlala kumazwe angaphandle. Kanti ke mbukeli, xa sibuya entengisweni sikuphathele yena kaloku uMsezane ngengoma yakhe emnandi esithi Maniel. Ungagunqi, usabukele i-Ekhaya Jikelele. Isinyanela makhosi amaZulu, ibhubesi, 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 isinyanela makhosi amaZulu. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi usasibukele apha Ekhaya Jikelele. UThabiso Nyandeni ke, nowaziwa ngokuba ngumsongi, ngumqulunqi womculo nemvumi esebenza ngeendlela ezininzi, nowaqala ke esemncinane ukuthanda umculo. Uthi ke wakhula emamela iimvumi ezifana no-The Soil no-Something Soweto. Ukhuphe ingoma yakhe yokuqala ethi Lala Ngoxolo, kwaye ke sele ekhuphe ezinye ezintathu ezithi Cellular, Khumbula noMakhunye. Umsongi ke ukunye nathi namhlanje kusinabisela ngomculo wakhe. Msongi, masikubulise, sikwamkele Ekhaya Jikelele. Unjani? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila nam. Ndiye ndakuva into yokubana uthi ungumZulu. Siyaqonda into yobana kusasa kuyobe kusindwe ngobethole, kugujwa isandlwane. Ingaba wena ithetha ukuthini le nto kuwe njengomZulu? Ithetha okukhulu, cause ngiyacabanga ila esakwazi khona ukuthi silwe, silwele isiko lethu ekuthathweni kwezwe kwakwenzeka, sakwazi ukuthi silimele, kwaba namakhosi asilumela ngayo yonke indlela ukuthi sibe yilabo bantu esiyibona namhlanje, ukuthi siyigqaje ngokuba amaZulu. Masingene ke ngokwemculweni wakho. Iwaqala njani into yokubana ucule? Intoni iyakhuthaza? Khawusixelele nje ngohambo lwakho. Ngingasho ngithi ngikhulele esontweni, okuyilapho kuyaculwa vele esontweni, so ngumuntu okhulele around music up until ngifika e-primary, besicula emakhwayeni, high school yonke into amakhwaya nje, bekuyinto kanjalo, nokuthi ngithanda ukufunda ukwenza izinto ezintsha around music. Yeah, and phakathi kwabaculi othi wena bakhuthaza ngo The Soil or Something Soweto, yintoni lento wayithanda kubo, kwaye ungathi mhlambe ikhuthaze njani umculo wakho? For i-The Soil ngingasho ngithi. Like i-uniqueness ababenayo through music wabo, it was just into different from i-South Africa, into engakaze yenzeke before. And also with Same Thing Soweto, same thing, since he was also like member at the Soil and how patient he was for his turn after izinto zingahambanga ngale ndlela okwakumele zenzeke ngayo. Yeah, waqhubeka even as a solo artist. As a solo artist and wakwazi ukuthi eyimele iyi-one. And phakathi kwemvumi othe wasebenzisana nabo, wasebenzisa no Page no Damubusi, khawundibalisele ngentsebenziswano. uPage, okay, like yena ne-manager yami, who's currently my manager, they got me through social media. So from there on I came la eGoli, okuyilapho esaqala khona-ke ukusebenza, and that was the first song we did, Ilala Ngoxolo. Yeah. And ingathi nje ikamva lakho liqaqambile. And ndiyafuna usibalisele into yokubana what's on the line up, yintoni oyiphekayo, abalandeli bakho yintoni abangalindela kuwe? Ngiqeda ukudropha i-EP ngoNovember ngeyi-17 and I have a music video out, isizophumelela, eyenza kahle nje almost yonke indawo. Ngisebenze no JLSA, abaningi bamazi ngengoma ihamba juba. He's gonna be dropping music omusha around February, ngizobe ngiyiphathi yawo. Ikhona nengoma osiphathele yona, ithini yona? Ngizoshaya isizophumelela njengamanje. Hawu, and then ufumaneka phi kumakhasi onxibelelwano? Yonke indawo ngitholakala as umsongi_SA on TikTok, Facebook, also u-Instagram. Enkosi kakhulu. Andikwazi into yobana usimnandisele njengoko siyiqwela siyiqongqotha le nkqubo. Hayibo, sula. Lalela, uthuthi ungifice. Ah, bajuba. Bukeli ke, sesiyisonga kanjalo ke uhlelo besikuphathele lona namhlanje lapha ekhaya jikelele. Kodwa ngomsombuluko ekuseni mazithi 6 o'clock siyabuya. Siyabuya nakanjani, kodwa ke mna nawe masidibane phaa Monday. Masikubulise mbukeli ngale ntsasa. Ewe kaloku mbukeli, ngoku singena kwiyure yethu yokugqibela yenkqubo. Sibambe ngazibini mbukeli ngokuba kanti usahleli nathi. Wena ke uthe waphoswa nangamanye amanqaku ebesinawo kwiyure yethu yokuqala. Umphathiswa wezamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi kuza kusekwa iqela elikhethekileyo labafundi okanye labaphandi ukuphanda ke ngodushe olugqubayo phaa kwicandelo leteksi nolusubeke imiphefumlo emithandathu eSajonisi kwiphondo laseMpuma Koloni. Kusekuninzi ke mbukeli nesikuphathele wona kulena iyure, qiniseka into yokubana awugqushi awugqushalazi. Ndimle ke ukholosa kalubisi uMadlongothi uMazipha uMamshukuma uMazondwa ngezinto zakhe, ndihamba naye uMamtshali. Bukele lokugcina ncikelela ihora esiqalayo njengamanje, kanti umongo nje wohlelo kanye nengqikithi yanamhlanje yimpi eyanqotshwa nguZulu ngonyaka we-1879. Akadlali uZulu, akasinisi nje mahleza, wayinqoba le mpi elwa nabantu abaphethe ibhamu kodwa yena ephethe nje imkhonto. Wakwezaphi nje kuthiwa kwehlula umuntu ophethe isibhamu, ehlulwa umuntu ophethe nje umkhonto? Hayi, kanjani nje. Igama lami ke nguNoxolo wakwaMwali, ihlangana nomhlophe qwa. Sibonga kakhulu ke mbona ukuthi ube nathi lapha ekhaya jikelele. Ake sibheke ke indaba ey'hamba phambili kuleli hora lethu lokugcina. Kuphela iminyaka eyi-145 kwatholana phezulu amaNgisi namabutho kaZulu empini yaseSandlwana ngo-1879.